Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Badingelu jaha karambaya halu konton horomo ka bunyaka badinya ne famajugo be lari minka ntumbe na la Facebook direct kela bi sujet dokan bari nalfaba do bata bange Facebook la mbata partager abumba Alhaji Malamini Girassi mbafola badingel beye jahanin karambaya altaha alhaki balame hakilula alha fahamu nalu halame hakilula alba fahamu lale nal ha fahamu aha minfo albokelale surtout ndelu karambaya dinigel mbe min fola o kola badingel ye surtout téléphone den kelu nyohon jabo réseaux sociaux kan mbatalu yaronke waraba badinya ye misilima ya ye alunga dabla ngadabla ala ye ngadabla kila ye ngadabla karamba ye adamadin wo adamadin na da siti ko moma atigoni alabla karamba tuba momo hondin da sito ma kuma kanto kebarto alo tigoni karamba tuba bla baratel kanafo kalbe na di sigila réseaux sociaux la nyohon jaboti nyohon nanoti kuma kan kurungolu fo nyohon ye kesente minto beha dabula mbe kuma kilim fana fola le Facebook la kuma la be ana publier ke la be nte baha fo deje kuma kan na bon konole na ami Facebook la moho 4100 personnes moho wulu nani moho kem tumado nyimbe sen na me tumado nyimfu men na me kilin na do sala me masalam misalu to moho kuta kuma taya ala bunkono nto ho wala kuma kangata ha partager comme jana la mala min la video partager nyamina ntela mi besaje mbata tugo publier nyadi atigo la kumo mesi jammin nan tabata ke saboti hala sino mbeto mini manyinti golon ntene mini bemu amiti mbata na nyinti gota haita ulbela kala lame ajana minfo karambama ajana minfo karambaya goluma moho hina ni ihana lame moho hina ni iha partage na fa fushin tala kuma kanga se shi jamminna woti go kuma kanga mesi no ni to hota ya ha kuma kanga la shi ta madingira e bata valeur la tigola mbata lutara foninkelu réseaux sociaux la kuma la lu ala kama kila kama momo honni hisigala bunkono hala video ke aha kele ka badingelu hala sa ni minimum ku kilinti aha kele kani minimum ku kilinti wolu halame baratelu hatuji nse kuma kilin falien mbadin jahangolu karambaya foninkelu kushia mangan soto tuba mfanga leketa mfanga la feti
mogodo shi lonte bafo de dafe nin kuma ta men jabino barna tan sigi rojo shosho la nga valeur di nyinti goma van sankumba hi konton hormo kambunya kambal sankum katra manna na meruko ni malu bema mil ben suivi kalerina anintata la haji umar banfa ha konton hormo kambunya kam halio mbata valeur di nyinti goma beko ko bafo di moho valeur malemu akafunyo wala asia kanunto la asia fulanga la asia ninte ni mohodo na ta soto nyohon na moho mimfanga mammalong ala lu kono surtout habilo kono nte fulanga nin kafunyo holu anin kanunte wolu olbeje nyinti golo na le munna ije nyinin karole kela anin jombe nyohonna mbata ke saboti nyinti go bata malong surtout ninga la video fanga ta non ta kuma kanga ta ha partager site be kono mbata ke saboti tugun ha publier ha valeur lala mbalu moholu la kuma kanga lutu fanga la Facebook la di moho kani dankun moho kani jabi ali tuje be min fola I ha fo adama dinge be sa wole bi idato ida bun kono ko me jahanga kanga safo nyamina ko wulo se hanya la luberalema na bota luo koma awulo nyo asifa siama le bije mbabe da fanan sagole bi idato ila luo kono alukana moho jabi kari sabula takara moho bala ala hakele karambayen dunia jan lahira kari sabula takara tashiri mangala ala hakele woyen dunia jan lahira o safan na kelo kele parce que aman ku ke nyintigo la ida sitama aman ku fo nyintigo ma ida sitama a hijabi a amijabi ala bati kame a nyintigo bati ni ala bula mbadi bo jeli nyala le bar ninte na ta nyintigo jabi nki bata mbemba nani asagita mbemba nani la tugun iya lante fa mambata ke mbemba nani sabo fananti mbadi ngelu alu nga sabari alaye nga sabari kilaye nga sabari badinyaye nga sabari natuba satenye bituloto nga Facebook direct kele tuba dinko kono mafo tuba kutade bar futa tuba binani momo hondinko ko karambaya manje sigi na karole momo hondinko ko karamo batante na karole ba adamadin nabe kumala ala lame aluha korosi harinte minje kumala te nganneto ko nin hamme ko nin nata kulu nso le fo mbem fangale la be plashila mbem fangale la be plashila meta mino dingira nyinto fonga mbaba konto ni safa mako alhaji karamba buharia jahumbala sege hi konton hormo kambunya kambadi nyala fama jugo be min kono katara manna muslimo to mamu mebela denima jama hasia mebe toho madano bari mohodol bije exceptionnel le moliti bunya kan hormo kan donc mbe milonna hafo ni ko jahangolu mbe dengele moti tubangolu mbedengele moti karamba yangolu difference na munga difference la woni jahato mala ni jahango to mala karamo ba bonsolu wole je fokan o manka motoro la de na tata motoro fana ada sitima eta manka kele kela oto ni akele oto imman laila silula nyinti go jana laila silulela la silo min miteti ajana la wole modo benkili kan yande ala ya atugo semma kono folo direct non ta senna direct tinya s'il te plaît donc nyintigo adana layla shilo lela wala hata koyen kite fanga ji fankela munchi donc ibi fankela mintonya abatu rokoni déjà
mais ni te sagita kuma kuta fola woyen non te sagita kudo yitalola yalla ite fam mambata tege la silo oto ate de lare la silo minna haja na fo yen kibi fankela munti ite fam mambata la est-ce que me opportunité da te fam ma a tege oto awa karamba ngolu alu ke sabari jongoti alla al fal sabartale kulu halla mohobalu soto futa tubani kono kulu fota alla mohobalu ma futa tubani kono almesi mini lodula almesi mini sima kudula wolu bantale atambitale kukuta mutata hera kuta nata alu sabari alu yanfa alu hasabari sabaro kola albe mana manole dabulu kala butugu rojo shoshola ani mana kanfo kese kunante alha shobe mota alha kara jahangolu ko mohoshi tulutele kilin bari kanu sa ake fulati abeita kala rojo shoshola so nintilo kalu mankaran parce que momo ni nata wosafo le kon nata munna ni benjabila na hadisoti na arhuranoti na kitaboti nindoro nesefo bari atelme na no hadisati alme na no arhurano kuluti fo nyohon jabo kese kunante na niru kutokulun kese kunante karisa bate keten nda muteneti nda bemba muineti non laissons tomber tout ça soyons réalistes et parlons de la réalité alunga yanfa nyohoma alunga yanfa nyohonye alunga mbemba kela sabati wolu mulondoti badinya dino momo ndinko ko karamoho ba hadite yenne kete mu karamoho ba bonsoleti billah wal qur'anu har tuba kono har tuba atoto isakanu ina mekele ina mefitina ina meblanyona karambango ese sabari nyimbe musabula nyinne be fokan duna be kono ko karamo bala tuba futa tuba nim ala halon ko be saharne har tuba kono tuba toto ina meson ko ina mefitina mbalukana moholu jabi alukuma dingira se sija minna moho mini tahama dingira me sije alkana uljabi alkana moholu jabi atelu tambito la kontoro se sino jamina nin dolla sankeme tahamo me sino gi alkani jabi non talbata ke saboti etela kontoro se si jamina miniti kili atela sankeme tahamo ama sije etela miniti kini kumo obata tela kuma ka wala sije etela intervention o fi atebulu ebata publier ebata dema be salame ete fi alunga non fana fahamu nyoko nyensine alakama kila kama o tambirin kola mbe nyinin karkinne kela haita mbadingella haita jahabela haita karambaya bela hafoko karambaya ngoni mohoman ko soto tuba jaha fenfen din fana ba mirari ko karambaya ngolu ko hifansia itile imanya je mafamu non te bi kele kan imanya je mafamu billah wal qur'an afolo nene hamele jan sandola ko karamba tuba ha mo hodolu bembala tubile futa tuba parce que mo na tawleti karmo bani mo bembala tubire manna tuba afasarta ko karmo baha jaha dolla tubile tuba kabirin tuba nono tambadin jaha ngolu mbalu nyinin kala karmo ba jonna tubita karmba tilo jonga nena hasa feringeje ala nyina ala hanati hadiso to alqur'ano to ala hanati kitabul kono karmo ba tambirin ko la hanje biyam minto sanji keme fula sanji lulu jombe mbala tubita futa tuba kono mba jaha mini bo mirari alumbe ha hakilo nyini kumola kumala lula abifanya kuma adama dinge mimbito isole sifa mimbito isole ita mo bemba nene man na tubi tuba jahanga mato fula mato soso mato kretiento
tuba be tu biringele nata tuba jahango be tu biringele nata tuba jahango be mislima dunke jahango be dinantu mo ne man na tubi abi fanya kuma sentano le mabeti ha sentano dunko beto womu kilinti mbadingelu afula nyoho nsa me kuma la lula ko jonya bataban alwuli kalwuli jonya bataban tonya bari mbe nyinin karo kela parce que nyimbe nya kerinte madondi ni mulu fa be balurimbe mba nyinin kala le nkonte la jongo mu jonti tuba iho fonye parce que kabiri nte sotata tuba lumina hata wulungu nimbi tema nenema me lunkili ko jombe karamba ya ngolu bulu kankari kunda wala kankari kuna ngolu karamba ngolu la jongole miti membadi kumolomu afonya hagole asifanya hagole nite tati fan jonya mutale sine karamba ngolu bula woto ibata ke karamo ba ya ngolu la jongoti me karamba ya la jonte jaha kono karamba ya fem fana me afono konte la jonne mu jahati non te jahabe mbulule non te jahabe na marolo kono no bunya ni horomo ni nguria wole be karamba ya ni jahatema wole be jahani karamba ya tema karamba ya hajaha bunya nyamina hi gulia nyamina jaha alfalu holu lonne mini tambita alamala mini girashi afele Facebook la abange tale sai bange koda mbila atola bang anyaje bota ke ba koto nyaje bota kuminto madi alhalon hafo nongoliata woto nsofo jaha fananye hafo yalla tonyale mu karamba ngolla dongo bele jeba mba fe ngolo nimfani yale mu mba woto midi ba fo kan kojo nya bataban ebe jonu ma kojo nya bataban jaha ka hakka na ripose ko parce que ni haje nte cette question on pose là ngo sa droit abe jaha j'aimerais vraiment savoir que karamba ngolla dongo mu jaha jamanti parce que muso mengante wulu na soto mu jahaliti wulu na fanga mu jahaliti mais lunkili mame ko julo ba kanna karamba ngolu bulu nonte julo lo blata kanna karamba ngolu bulu woto jaha je vous demande encore une fois de réfléchir très bien à ces propos et paroles kuma kanga nyimu kuma leti amambe mishimoda alunga hakili soton kuma nyaluma nga sentano bayi nga fitino bayi hadaban halasa karamba yala jonte jaha karamba yala jonte jaha karamba ya man jaha ke jonti mbadigelu bari mini nombe kuma ka rojo sosola yaronke waraba alwuli jonya bataban ali nyininka jomun jongoti jaha kono ndabo question poser la ko parce que wo mo honte tuba kono jaha karamba ya misafo konte la jongole mu jaku nangoliti non nte la jongole mu drame ku nangoliti ano ibo folante ene hijo nya nyadi ihijo nya jombulu ibo folante ene ibo folante ene ko bara manke amansafe to nyantato abe fani ya kuma abe mana kan abe sentani moho abe sentani ntum au contraire ntelu jahale fanga hakan kuma kan nyinu fola lunga foye hadabula parce que be duto kamale kabirun tuba nono ta karamba munene mafo ni i jonyal karamba nene mafo na jongole meti enene maita enene mafo ni tena tafo bi karulu ko jonya bantale iya la tumbe jonya lo toba alo nya sifanye al tumbe jonya to nyami na karamba ngulbulu alu wo fana sifanye ngabu fana kalama ngabasi haban tu ngabasi haban 2020 ndola nkalene fitino bantale nkoritale sonkola
nkoritale nyogo nanola nkoritale fitinola menyalla mimma badi nyane mishilmaya futa tubani nkono jahani karamba tema momo ndi nata fitinoti eba danni la bundala jile ntide mala fola ntide mala sifala ntide mala tambala jango jam wala hake mbaltrala toujours kuma la lu ali la kuma kanga tila bungolu kono kuma u kuma nasalu nafa le badi nyala alo partase nyogon tema misilmolu hi fan nafa jahani karamba ya hi fan nafa la bari sentano kumolu alu ulti noto nalo ha publier kili ebati fa doya parce que moja ni doya le hila hibemba doya hila alfa doya ifa nga publier hatambi doya la ebato opportunité dati goma kili afula joho ni tata jabi ebata tambi pouvoir di lati goma hafoko jafa ya minfo agata nale ahandimine barni hatu jarala abide la ni hatu ala page laji ahafo jamine hatu ji ema publier sina se doke aja fola le ko mo fan tendela ko mo la mekon mo fan antala saka abide la le awakramba ngulu wo halu sotole asiaman kusifa wo halu sotole asiaman hantem fana bal soto ya kanko parce que manke uya ma hante mais il est temps que ngake uya nyinuma nkana kumo la tambi nyohoma ngatu noto nkana video le partager nyohon tema ngatu noto o tambirun ko la mbadingelu ali jigi dunia ni na kono fengelu donola almana manolu dabula rojo shoshola alu haso be muta nyembe hakanne ha hakilo daluma karamba tuba bonsolu alu haso be muta alu hayi nganeke kilinti alu hi sembo ke kilinti alu hatu keba koto alu hatu alfa koto alu hakaramo ba komo la sabati ikome adinge lu hake nyaminna mamari folo lu hake nyaminna atel wulu fa lu fanga lu hake nyaminna alho sabati mbadinge lu nyanga kana hakil dalmade annim moholu hake alkurita alfangal damalu hake alkurita nimmo hokutana tatugo awuluta alhilo tugun kan ningo fana ngake woto mbadinge lu malo albetile ninja minala woto malo mbadinge lu alhammo ni memo abente yanko jahango kole ko mo hituluti kilin e kana so hake fulati mo hituluti kilin e kana so hake fulati ngakanne nga hakili soto nge fen di nothing rojo social la mbetala nyin fola tuba mbetala nyin kela tuba be ha lonne be dan hanyare amale nganentato alantato wala hatu asonja na fitino so nintilo mbala rojo social so nintilo mbala rojo social ka asonja na fitino alu alata alu kila ta alu hakara mo bala silota ni haje nkalu ha alata albole tala alkila ta albole tala karamo bala silo muminti nalu hota albata alata albata kilata karamo ba alante kilate adama dingele e komentelu a alale nyini aha soto aha kila nyini aha soto alfana mbole kela alhamana mano dabula ani mana kafo rojo social la photo kuntamma jensen e dabula alu hadiso nyini alu haita dunia la konte mukaramba ngoleti parce ni ha londo ita ela londo ba ita la dunia la konye mukaramba ngolti abate lensine nko karamba ya dolu ba fola munna nka lienne adama dinge na kumata mimba sondo meto ana hamona na takomu minti asole ita mimbi bulu amu soto mimbi bulu wonta bulu mimbi bulu na hanyini tumado asasoto na hanyini bara hanyini nyaunya abatara la leite bada kungoleto bari havo koncho tota koto megenta koto onte na likelate automatiquement de fi hajini ne hasoto ni dunga nyini basoto zali ala hawo kadienne na karinta to so sorota to akumfi akarabalo ahisi gibi
kombe karanale dan ya fo ko lo kun kili ita ja bata ke mo mol kutati karamba yango fo ninke ala ho kalene ha ma soto albe malufi mbalu londo nyinandi alu karam handi alu manono dabla handi alu nga nyohon kanu alu nga badinya sabati alu nga hormoni na tanga tuba kono nga betu inoto ha betu pilashila karisa mu hasido letiba karisa mu jaho letiba karisa ben kontur leba alu ngo betu jede mvanga sa fo kene janga kanto lungo lungo ni mo tarti kontro ki ba nyale ni ha lonko mo tarti kontro e ba nyale o jabi kun ala ke kilindi wala moto e da fa be da hanare makone mo tar e tarta mo nya ka be tarle kontrole sai ni na ta mo o jabi ini mo mamba tara dingira kala mamba ti masoto barabi masoto lale mera ami masoto nyadi na kumata ima jabi awa ala kama kila kama badinya kama alinga jamano laja alunga jamano laja alunga badinya sabati alunga dino sabati alunga tugu na mohobala hadiso ni arhurano la anila lasilulu alukana moholu jabi alukana moholu la kumolu partasi alukana moholu la kumolu la tambin rojo shosho la alu sigi alu harano fasari ibe fankela mintonya albe kela woleti ibe mimmonya do kibi fankela munti ibe kela woleti ni keta otisai monta folima kibi fankela munti kununta ama folma kibi fankela munto parce que ibi fankela minti ni tata i firin nyawonya ni nata i fanke minti ibi tarajele ila naona ba tarafa do batalaka ante bolala ila naona iba tarado batalaka ante bolala iso madan karamba ya kono kontintala iso madan jaha kono kontintala lo na dunke doron mohoba doron wole doron ala nyasila na doron wo mogolle sabatita hatuba nyina sabati badi nyanu korobola mbalu fana ngoita yandi ala nala kila kama nkana mogo jabi butugun rojo shosho la mbeha hakilu sotoma hafonko ninga injabi njakela mfanga le fanga lao kili ninga injabi akuma kam mesi damina njala sila jele fula ninga inna kuma kanga tanga partage bari njana fole nko mo hambemba na nimfanga hata halame hatotala nkafunya wolfanante mambe halame mo bata mbemba nani ewo ke jonna bari jana ki fanga lela ngakanne nga hakilu soto bema nga saate la ja nga ili bulanna alfa la kawando luku ekomo bebo kandura talu alunga nelu hake kilinti sate ina koto alu sembo na alu ferolo hake kilinti sate ina koto nga mana manol dabula ani mana kanfolu ani foto kurungolu rojo shosholu la fampulbishe la dorgi kurungolu bi kana idingiral bebe bantoto fani ibe mashiti jahuri ita hana ilo moholu nya koto he shuso goshi konta mukaramba ya goleti nda mukaramo ba bonsoleti mbadi mohol ba foli male ko jom meteti e ba foli male kiji fankela nyadi parce que munna anyabi ma fali nyale la rojo shosola anyabi ke baro le la rojo shosola ni ho shisho magochi wa karamba lone karamo hobana valeri ana londo nala mohobaya nala wolia aho lone wala haka ko ite kite mumunti parce que amijo siloka nyimbe hakanne ha hakilo di telefone ninkeluma ha fonko ngang hakilo tu karambayanga ko into abata karambayangol nani abata karambanani abata nani no me hantelle nani munna parce que aba fe handi jamina manje nonne aham bemba mi longonya wo mu minda holo na worokoni ni te mantarano ambadi yabi ibe na lale si ibe na lale ko mbalu ngankenya nyalo tombo rojo shoshola ani kumanyalu alay baka sola harfol na tay neti almune makela ya hafarkaye akalu yiri bula tuba bonya na kumanya na jenya la mbadingelu ana tabe dalilo tikilinkili obeto manyili bula toujours mbadingelu alkanu tel ma doholo mal badingelu Muhammad Fodi
bastafaya jatawule horomo kabunya kan hal konto hambe majigi dingira jangaro mindo mutari sate kono alma banna habar ko ban hanki sama si bolna jangaro ma kila horomo alla kila horomo na barkoto ndoni ma horomo na barkola nsafu ben dingira ento jam wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh